Bonn apremidi e byenveni pour swiv nou bilten milye lazournen pour sa Vandredi le 28 Zen. Dan nouvel apremidi, bann dimoun dan distrik Anse Aux Pins i ganny en nouvo bazar e fasilite pour bann peser. Pour sa lannen, Sesel i reste lo nivo 1 an se ki konsern rapor Departman Deta Ameriken lo trafik imen. Annou vwar bann nouvel an detay. Anse Aux Pins in ganny en nouvo bazar. Sa fasilite i enkli en ice plant, panton, twalet e lasanmben. Sete Prezidan Wavel Ramkalawan ki ti fer louvertir sa nouvo bazar. Sa ti dan prezans bann peser sa distrik e osi Au Cap, anbasader Linyon Eropeen, manm kor diplomatik, Minis pour Lapes e Lekonomi Ble, e osi lezot minis parmi bann lezot envite. Se Linyon Eropeen ki'n finans sa proze ki'n kout 23.5 milyon roupi. Konstriksyon sa bazar ti konmanse an 2021. Bann peser i dir ki zot tre kontan pour ganny sa fasilite modern ki pou benefisye zot e osi lakominote Anse Aux Pins e pei an zeneral. Minis pour Lapes in demann bann peser e tou dimoun ki servi sa fasilite pour kit li lo sa standar ki ete ozordi. Pour sa lannen, Sesel i reste lo nivo 1 an se ki konsern rapor Departman Deta Ameriken lo trafik imen. Sa i baze lo bann lenformasyon ki'n kolekte lannen pase. Dan en konferans lapres ki'n fer Bois de Rose bomaten, in annan en prezantasyon lo bann travay ki Divizyon Trafik Imen dan Minister Zafer Entern in fer e pe fer pour konbat kont sa fleo. Anbasader Ameriken pour Sesel, Henry Jardine, i dir ki lefe ki Sesel in reste lo nivo 1 i en gran testaman travay ki bokou dimoun Sesel pe fer e in remersye zot pour zefor ki zot pe mete lo sa size trafik imen. It's an issue that affects many countries. It affects the United States as well. And it's an issue that, in a way, will never be resolved. But it's an issue that requires focus and attention. And I think that focus and attention was really demonstrated by the government, the people, the organizations of Seychelles that really are seeking to address this issue, this issue of trafficking in persons. And it's a great achievement. And I think as we saw, Michelle outlined some of the aspects of the work that was done. And I think it's impressive when you think about just how much is required in this process, as the key areas of sort of when we look at it, and I know, as Seychelles looked at, there's sort of these key pillars. For us, the three key pillars are the idea of the prevention, the protection, and the prosecution. And those are three broad areas, but each of them have very specific, discrete things that have to be done. And again, Seychelles has been doing that. It's been providing comprehensive services and referrals for individuals identified as TIP victims. It's been improving the conditions of shelters and assistance provided to victims. It's increasing efforts to prevent trafficking and significantly boosting the budget for TIP activities. It's implementing formal standard operating procedures to guide officials in the proactive screening of vulnerable populations. So these are some of the key, I think, positive steps that were taken that were recognized in this annual report. And while there were fewer convictions reported, the report did note that the law enforcement in Seychelles investigated, again, eight trafficking cases, which included multiple victims, including two for sex trafficking, five for labor trafficking. You know, some of these are noted in this report. I think Michelle highlighted others. And I think that reflects, you know, you've got a broader reporting period, and there's been more activities that the trafficking persons team has been doing. En seremoni in fer pour selebre 248yenm laniverser lendepandans Lanmerik. Lanbasad Ameriken fer selebrasyon kot L'Escale Resort and Spa yer swar. Lendepandans Lanmerik li menm i le 4 Zilyet. Sa levennman ti asiste par plizyer o zofisye gouvernman e letan i ti pe adres bann ki ti la, Minis pour Lenvestisman, Antreprenarya e Lendistri, David Carr Vidot, in koz lo lenportans sa levennman. As we celebrate this day, we are reminded of the common threads that bind all nations in their pursuit of self-governance and progress. Independence Day represents the lasting values of liberty, equality, justice and democratic governance, which are the bedrock of any nation dedicated to these ideals. The journey of the United States, like of many nations, is a testament to the enduring commitment to uphold fundamental principles that transcend borders and cultures, addressing challenges and striving for a more inclusive and equitable society. Seychelles, too, advocates similar principles that have steered our nation's journey towards independence and growth. Lopital North East Point in resevwar en donasyon lekipman ki pou benefisye bann dimoun ki paralize ouswa ki'n fer aksidan. Sa donasyon in ariv lavaler anviron 320 000 roupi. Se en group ki apel zot lekor bann Zanmi Lopital ek Lospis North East Point ansanm avek Nouvobanq, Cable and Wireless e Hilton Seychelles ki'n fer sa donasyon. Rosemary Lee Blumner i chairman sa group Friends of North East Point Hospital and Hospice. It is through our interaction with the physiotherapy team that we concluded that they needed a tilt table, which basically this machine is to help paralyzed people, to help them get the feeling of what it's like to stand up again. And also, it obviously helps the circulation of the body, which is very important, essential as part of the therapy sessions. And also we have the quadriceps bench machine here. And this is basically to strengthen your quads muscles for the leg. It's a very important part of, especially when you have a knee replacement operation. The third equipment is the Arjo Seraflex Seat to Raise machine. This equipment actually support the therapist to help mobilize patients with limited movement or restricted movement to come from the bed to undertake certain activities. Dan lo kote spor nasyonal, dan beach soccer yer, lekip One Stone i konn son katriyenm viktwar konsekitiv dan Group A dan konpetisyon Lakoup Federasyon. Sa lekip ti bat zot gran rival dan sa spor, Real Maldives, lo skor 6 lo 2. Sa lekip baze Mont Fleuri, One Stone, ti'n fini kalifye semifinal avan match yer, tandis ki Real Maldives ti'n fini ganny eliminen dan sa konpetisyon e sa defet ti zot trwazyenm dan sa konpetisyon. En reportaz Yuri Buka. Dan sa rankont, Real Maldives dan triko zonn, ki ti pe esey vin rod zot dezyenm viktwar dan sa konpetisyon knockout, ti pran zis 13 segonn pour ouver skor lo fot defansiv par Gilles. Ronnie Barboche i kapitalize, i skor pour fer ariv 1-0 pour Real Maldives. De lot kote, One Stone ki ti'n fini garanti premye plas dan zot pool, ti antre dan sa match dousman dousman. Dan 6yenm minit zwe dan sa check, goalkeeper One Stone, Damien Adela, i skor en zoli gol pour fer ariv 1 partou, e 23 segonn avan sa check i terminen, Michael Juma i skor atraver en penalti pour fer sa premye check termin 2 gol lo 1 dan faver One Stone. Dan sa dezyenm check ti ase balanse ant sa de lekip, sa lekip Nor Mahé, Real Maldives, pour remet skor egal ler ki Marlon Rose i skor ek en zoli volley. Me 1 minit avan sa check i terminen, One Stone pour repas devan ler Harold Prosper i skor ek latet pour fer sa dezyenm check fini 3 gol lo 2 dan faver One Stone. 5 segonn dan sa trwazyenm check, lo sa zoli zwe lekip lo par One Stone, Jeffrey Larry i aranze pour Martin Williams ki skor ek latet pour fer ariv 4 lo 2. One Stone ti'n pran en dominasyon total dan sa dernyen check, la Prosper pour skor atraver en penalti pour fer ariv 5 lo 2, e Stan Govinden i konfirm viktwar sa lekip avek en sizyenm gol, segonn avan match i fini. La sa match pour termin lo skor 6 lo 2 pour One Stone ki bat Real Maldives. Reaksyon manager One Stone, Roddy Rat, e manager Real Maldives, David Bellouis. Ozordi, letan ou gete, nou dir bann i desann, manrmay i desann, enjoy game akoz letan ou gete dan nou pool, nou'n fini kalifye, nou fini premye dan nou pool, nou pou al dezyenm avek lot pool, dan lot pool. Nou dir bann i desann antre dan game, be selman letan ou gete vre, sa nou bezwen travay en pe lo la, nou pe tro tarde antre dan bann game, bann zwer pe desann en pe tar, kekfwa nou ava sey aranze pour cross knockout pour semifinal, nou a sey aranz sa. La en pti pe lapros pour semifinal li menm la. Semifinal nou pe vin donn tou. Definitivman, pou en pli zoli game ki sa enn ki la akoz letan nou ariv bann size koumsa tou tim i vin donn tou. Me nou osi pou kapab bezwen double nou zefor pour li donn tou. E pour en lot kalite nivo foutbol nou pe vin avek la dan semifinal. Se zwe, vi ki skor in kit nou, E nou management en pti pe dezapwente ek beach soccer team la, vi dan knockout nou bat zis en team, zis Maverick, nou pa abitye koumsa. Nou bezwen rezwenn management, nou bezwen al gete ki nou pou fer lot sezon pour nou kapab kontinyen. Akoz Maldiv ti en team dan beach football, nou bezwen reanmenn li sa team ki nou ti ete avan. Sa reportaz Rebecca in anmenn nou a lafen nou bilten milieu lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.